Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui k'ai leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh Peˍtruˆ htaꞈ chi hk'e hto piˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e, oˇ kaˬ lo nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui hk'a te yaꞈ jaw ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. Chi teˇ hkui htawˇ, ponˬ k'ai maˇ g'a ve venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hto piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to yaꞈ jaˇ peuˬ ve htaꞈ shiˍ htaˇ, nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ tan hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui te ve venˇbaˆ htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a shaiˍ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaiˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ponˬ k'ai peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo jiˆ k'awꞈ la ve chaw lehˬ, ponˬ ve a shaꞈ awˬ suhˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ taˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ.